dan disatukan dengan kebangkitan Kristus dalam kemuliaan-Nya. Air suci akan dipercikkan sebagai pengenangan akan janji baptis yang pernah diucapkan dan dihidupi oleh kedua orang tua kita ini. Mereka, ya Tuhan. Siramilah, ya Tuhan, dengan air kehidupan kedua hamba-Mu yang masuk ke alam kekal. Terimalah mereka, ya Tuhan, supaya mereka hidup bahagia selamanya bersama para kudus di surga. Terimalah mereka, ya Tuhan. Dari bumi aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan, dengarkanlah seruanku. Terimalah mereka, ya Tuhan. Pada-Mu ada pengampunan dosa, agar orang mengabdi dengan gembira. Terimalah mereka, ya Tuhan. Aku percaya kepada Tuhan, jiwaku percaya akan sabda-Nya. Terimalah mereka, ya Tuhan. Pada Tuhan ada belas kasihan serta penebusan yang berlimpah-limpah. Terimalah mereka, ya Tuhan. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang Maha Kuasa, kami bersyukur kepada-Mu sebab Engkau sumber kehidupan. Engkaulah yang menganugerahkan keselamatan serta kebangkitan orang mati melalui Putra-Mu Yesus Kristus. Kedua hamba-Mu yang terkasih, orang tua kami ini, telah Kau panggil menghadap-Mu. Maka kami mohon, ya Bapa, utuslah Roh Kudus-Mu untuk memberkati hamba-hamba-Mu ini. Kuduskanlah jenazah mereka, agar mereka Kau bersihkan dari segala dosa dan hukuman. Semoga mereka layak masuk dalam kerajaan-Mu yang abadi, serta boleh bersama semua orang kudus memuliakan Dikau selama-lamanya di surga. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bumi dan tanah, serta menguduskannya sebagai tumpuan kaki-Mu. Putra-Mu sendiri, Tuhan kami Yesus Kristus, pernah berbaring dalam makam selama 3 hari. Maka kami mohon, ya Bapa, berkatilah dan sucikanlah tanah ini dengan Roh-Mu, agar hamba-hamba-Mu yang akan kami taburi dengan tanah ini pada makamnya, Kau bangkitkan bersama Kristus dan boleh masuk dalam kemuliaan-Mu yang abadi, demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Ya Bapa, keindahan dan keharuman bunga melambangkan kemuliaan dan keharuman nama-Mu. Kami mohon, berkatilah bunga-bunga ini yang akan kami taburkan pada makam kedua hamba-Mu ini yang telah Engkau panggil. Semoga taburan dan keharuman bunga ini menghadirkan kemuliaan-Mu yang memenuhi bumi dan hamba-Mu ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Terkasih, Tuhan Yesus bersabda, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun dia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan percaya kepada-Ku tidak akan mati selamanya. Percaya akan sabda Tuhan ini, marilah kita berdoa kepada Bapa di surga. Allah Bapa yang Maha Baik, dalam pembaptisan kedua hamba-Mu ini, orang tua kami yang terkasih, Gerardus Sedan Bara Allo dan Maria Kalua, telah menerima benih kehidupan kekal. Semoga mereka kini Kau gabungkan dalam kemuliaan persekutuan Allah Tritunggal dan persekutuan para kudus-Mu di surga. Marilah kita mohon. Jadikanlah kedua hamba-Mu ini, orang tua kami, untuk hidup kekal. Terimalah mereka dalam perjamuan kudus surgawi, sebab selama hidupnya mereka sungguh rindu untuk turut serta dalam Ekaristi yang diberikan oleh Putra-Mu sendiri. Marilah kita mohon. Ya Bapa yang penuh belas kasih, limpahkanlah kerahiman-Mu bagi kedua hamba-Mu ini, orang tua kami yang telah Engkau panggil ini. Ampunilah segala dosa dan terimalah mereka bersama dengan semua orang kudus-Mu di surga. Marilah kita mohon. Hiburlah kami, khususnya segenap rumpun keluarga yang ditinggalkannya. Semoga keluarga ini Kau beri kekuatan, ketabahan, dan penghiburan, berkat iman dan pengharapan akan kebaikan-Mu. Ya Bapa yang Maha Rahim, kami berdoa pula untuk semua orang yang sudah meninggal dunia. Semoga Engkau menerima mereka semua untuk masuk dalam kerajaan-Mu sendiri. Dua hamba-Mu, orang tua kami yang terkasih ini, Gerardus dan Maria, yang telah menghadap-Mu, dan juga bagi keluarga yang terkasih yang ditinggalkannya. Kami percaya bahwa dalam Dikau kami tak akan dikecewakan dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Mari kita satukan doa kita dengan mengulangi doa yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita. Dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Ya Bapa, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, dan berilah kami damai-Mu. Kasihanilah dan bantulah kami, supaya kami dapat hidup dengan rukun, sehingga kami dapat hidup dengan tenteram, sambil mengharapkan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Puang mamase, saemo komi san. Puang to tumampa, to palullukangki, digente' dukamo to manglaki. Kareba marendeng dio mai Puang, kada katuoan tontong sae lakona. Ammi tarimakan kamasu lako Yesu umpakatanai tu penaangki. La misolangkanni lan te banuangki. Penaangki. Mereka pergi menghadap Sang Penciptanya. Mereka dipanggil menghadap Allah, karena Allah sungguh mengasihi mereka. Oleh karena itu, marilah kita mengucapkan selamat jalan kepada mereka. Semoga doa-doa dan salam kita ini mengungkapkan cinta, meringankan duka, dan meneguhkan iman kita masing-masing. Sebab kita berharap akan berjumpa lagi dengan kedua orang tua kita ini dalam keluarga abadi di surga. Kita percaya sebab Tuhan kita Yesus Kristus telah wafat dan turun ke alam maut, namun bangkit dengan mulia. Dan kita yang percaya kepada-Nya akan dibangkitkan pula untuk kehidupan kekal. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang berbelas kasih, Engkaulah asal usul dan tujuan hidup kami. Kedua hamba-Mu yang terkasih, orang tua yang kami kasihi, Gerardus dan Maria ini, telah sampai pada tujuan hidupnya, yakni tempat kediaman-Mu yang abadi. Kini kami akan menuju pemakaman, tempat kedua hamba-Mu ini akan dibaringkan. Jenazahnya akan menjadi tanah kembali, sebagaimana mereka pun berasal dari tanah, namun mereka tetap hidup bagi-Mu, sebab Engkaulah sang sumber kehidupan. Semoga pemakaman yang akan ditempatinya nanti sungguh menjadi tanda akhir perjalanan hidup mereka, dan mereka pun boleh menjadi saluran berkat bagi kami, khususnya keluarga yang masih berziarah di dunia. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Tanah dan akan kembali menjadi tanah. Semoga Kristus yang telah mengalahkan kebinasaan maut, memulihkan kedua orang tua kita ini dalam kebangkitan mulia. Semoga kuntum hidup ilahi yang telah ditanamkan dalam diri kedua orang tua kita ini mekar bagaikan bunga yang semerbak harum mewangi dan menyebarkan keharuman nama Allah. Aku terkasih Gerardus dan Maria, inilah salib, tanda kemenangan Tuhan atas kuasa dosa dan maut. Dengan tanda salib ini kita diselamatkan, maka masukilah hidup abadi dengan membawa tanda kemenangan Kristus ini dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Aku terkasih, semoga lilin ini yang adalah lambang terang Kristus menuntun dan menerangi kamu menuju rumah Bapa. Rahmat Tuhan dalam kehidupan kita lewat doa-doa kita. Kita juga mohon agar Bunda Maria, Bunda kita, senantiasa mendoakan kita, mendoakan keluarga yang masih berziarah di dunia ini. Semoga Bunda Maria bersama Putranya, Yesus Kristus Tuhan kita, menyambut kedua hambanya ini dalam kerajaan Bapa di surga. Kita doakan Salam Maria. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Semoga saudara-saudariku terkasih, para pelayat duka, khususnya yang terkasih keluarga yang berduka, senantiasa dilindungi, dibimbing, dihibur, dan dikuatkan oleh berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara terkasih, dengan demikian upacara pemberkatan jenazah telah selesai. Indo' mamase, taranak sola nasang, sia rande palakka, o Maria rondongkan, sia da mitampekanni, da kisusi moto biung, to tangke indo' ambe', pepasangki male mati', sola maritang tore, kilalaikan Puangki, sola sangsaranian, rondongkanni sola nasang, lan mintu' kamasussan, da mitampekanni, da kisusi moto biung, to tangke indo' ambe', pepasangki male mati', sola maritang tore, kilalaikan. Tiga. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu? Iya. Maka marampa'mo tu diona ibadah pelepasan jenazah, pimpin Bapak Pastor. Sementara penaburan bunga, kasih waktu, semua ada sepatah ucapan dari pemerintah. Dolo jomai la dendanna' la umpokada ma'buku ucapan belasungkawa. Aku tole mekatabe' lako Bapak Ketua Pastor sola Dewan Stasi, Bapak-bapak pendeta, segenap majelis gereja dari berbagai denominasi gereja. Tabe' lako tongkonan a'pa' lan te landa. Tabe' lako lembaga adat, tabe' lako BPN, tabe' lako tokoh pendidik, tokoh-tokoh masyarakat. Makalima'na lako diponde'na, dipendo'na siulu' sola nasang tu rampo lan te allo pa'kaburusan. Tennana umbendananna mintu' masyarakat la kami jomai mintu' masyarakat lan te tondok. Kata'diangki' misa' torro ambe', misa' torro to parengnge' lan te tondok, misa' torro indo'. Apa la to takilalai sola nasang kumua, ianta metama tama te lino dadi tantu kamatean. Apa la mina susito belanna ke natampe mabokongki' sola nasang. Na sidi' kurampo dio mai pemerintah, kukua lako kita masyarakat lan te Lembangan. Itu, ta male lan kantoro'. Nah, nasi tu PBB, ta setor ke daerah. Itu pajaknya bisa dibuktikan. Ya, minta bayar, nah, kami, kalau kita, Jadi sama pada menjadi kami, pemerintah dong. Semua banyak lo Selasa di tamane, mau kami jadi seni kita masyarakat. Jadi, kita semua, kita mah, pakai siaroda, dan sama buku buku pada, namanya keluarga tu maraku. Orang tu dilapor mina semua, ambe' sia Bapak Rara, ome tongkonan Rara, dan dokter itu na, semua rapu, nampa-rampo. Tu waktu dibenna, mekatabe'na' lako olona Bapak Pastor, lako pandita, baik dari Jemaat Gepil maupun dari Gereja Toraja, sia lako pengantar, sia lako majelis gereja, indenna Gepil sia danna mai Jemaat Toraja, Gereja Toraja. Mekatabe' dukana' lako to parengnge', la danna mai Popong, la dona mai Kendenan, la indenna dao mai Rante, sia La'nami Poya, sia lako ambe' sia to pendoanna inde Sanglangdan, la indenna Langda, la indenna Tombang Langda, sia duana mai Madandan, lalanna mai Dula, sia duana mai Potong, sia duana mai Madandan. Sia mekatabe' dukana' lako Palembang, indenna Langda, sia Tombang Langda, sia duana mai Madandan, tu baik den ma'joreng, baik dari aparatnya, lako mai kepala RT, sia lako mintu' kita sola nasang, la'biraka lako tanda kiri sia tanda kanan, te rara' gayang, te taissan sola nasang kumua nakare ampang mata tu mapata. La parampo pa'kada mali'na anakku sola nasang, te, ia ke tae' kusala kumua pitu te anak nadadian te tomatuanta Alan, sia ampona tang kuissan umpokadai tu ko pira tu ampona te tomatuanta Alan te sia Ne' Parengnge', sia lako lalona mai Dulang, sia indenna Langda, ko taissan sola nasang dengki mane mekutana kumua, iate papa'na rara' jo, ona ia wakili keluarga. Kupokada pi sidi' kumua, iate indo'ku Nene' Kaloa ba'tu nene'na Rante, sanggalonto'kanni lan mai Kombongan Tua. Ia, Kombongan Tua. Na den do Selluk, den male langngan Poton, sia langngan Buntu. Jadi iatu tongkonan kusolai do ke badona Madandan, ia bang tu marengke-rengke'na do mai, dona mai To' Lemo. O dolo buntunna Karrang, dona mai To' Lemo, male rokko Pasang, male rokko Randan Uma, male rokko tongkonanna Doti, lanna mai Kombong, sia diongna mai Lombok, diongna mai Tina. Ia tabe', iate aku te lako keluarga, saba' buda-buda ma'joreng tu diongna mai Tina, bati'na Ne' Balito. Ia, saba' ino parallu te massalu nene'. Saba' ko iamo to. Den meni mani tene anak kampota mencalon bupati sia DPR tae' anto loyo to. Ko kuissan-issan duka sia sisidi'. Pertama-tama kiparampo kukua kurre sumanga' la dona mai Dulang, pa'rapuan la indenna Tombang Langda, la'biraka indenna Langda. Te apa nangka dipogau', la diona mai lembaga ada', to parengnge', saba' mintu'-mintu'na te, tae' tabisa mpogau'i, ke tae' ta ma'joreng nasang. Sia lako tondok, sia lako dasawisma, ko taissan to dongallo katongkonan, ko inde tarru'na, ko nakamale dikka' tau te, indo'ku sola ambe'ku lan, saba' kapahami sola nasang. Ko biasa te, aku te ma'jiwa mangura duka pa biasa, tapi iato khotbahna tu pastor nina kumua, kita harus siap, kapanpun Tuhan akan panggil, kapanpun natambai male kita tu mampata, harus ki sadia. Na kusanga pepasan duka to, kumua lebih baik ke rumah duka daripada ke pesta pora. Ya, saba' biasa kupakilala, biasa saya merenungkan, ya, katabe' na den anakku inde kurenungkan tu hidupku, biasa ke ma'tangnga-tangnga na inde sia kakangku mantan Lembang sia kakangku Meske, kutangnga-tangnga, ko na tae' kita tomatuanta den ora anak to, ko kita manna mo te mai. Jadi biasa saya kukua, Iate hidup makin hari makin dekat oleh kematianta. Ya, jadi mungkin menjadi pegangan kita, lako kita mintu' keluarga, inde Langda la dona madandan, biasa kupentui bang, tong pastor kukua, biasa ia bang kupentui to Kolose 3 ayat 23. Berbuatlah sesuka hatimu, berbuatlah sesuka hatimu sepertinya buat Allah. Ya. Jadi mintu' itu apa dipogau', la diona rambu sola', la diona rambu tuka', la tenaga, pemikiran, la abiraka na material, artinya jangan kukua sepenuh hati. Iya. Biasa kupokada sebab iate misa' pelajaran saya dapat dari pastor, pastor ki dong paroki, Ge'tengan dulu disiplin waktu. Ya, kukilala memang te Pak Pastor inde disiplin liu waktunna. Ya, nah itu me, inna to, inna melambing na sih, sebab saya tahu betul, sebab domba yang baik itu mengenal gembalanya. Ya, saya tahu betul ini beliau, beliau adalah orang disiplin waktu. Selanjutnya, ko mekatabe' ka lako, la'biraka lako kita keluarga, inde Langda, sanglangdan, den tongan dikka' attu tang natandai bongi allo tangngaranni te pengkarangan, dikua kurre sumanga', kurre sumanga' lako kita mintu' keluarga, tempo sare'i te inan dinii ma'dokko, tae' tongan takilalai allo na bongi, ya iate jaman te, ya kalau tidak salah hanya 1 minggu lebih. Ya, na kutitip ko saya ini, natabe' ninde Pak Lembang, sende to parenge' silambe'. Ya, kebersamaan kita te mai parallu tajagai. Ya, makupokada nina kunikua, iate mai kita manguranna, la matuanna, makin hari makin dekat kematian, supaya menjadi pegangan kita, lako kita sola-sola nasang kumua, o ia, ia pole te lino pa'lungan sangattu ri, dori suruga tu marenneng tongan. Jadi, kupokada duka lako kita sola nasang, ko napokadamo anakku Pak Lembang nina kumua, iate to parenge', la balinna, la to parenge', tae' bang attu kada-kada tikundun lako kita sola nasang, ya, karena iate to matuanta kurang lebih 6 tahun di do banua, kita ya salah, ya, kurang lebih 6 tahun, na iatu muane kira-kira bai dolo 3 bulan kalau saya tidak salah, na dolo te, na undia te ne' muane. Jadi iate to matua, o tae' marakan ki sa'ding, lan mai kami keluarga, ko denna sisala-sala lalu rumah tangga, ya, mudah-mudahan ini menjadi pegangan kita, menjadi contoh lako kita to ma'rapu inde sanglandan, kukuae piro ri sia nene' waktu to parenge' darante sidup semati tongannya. Ya, banyak pelajaran yang saya dapatkan, sebab iatu naku to napissan, ya, ko tantu taissan, ko biasa di alika alle do, nolalo boko bang, sebab iate SMP do, sola SD, biasa nolai kan itu dulu ke terlambat kan. Ko biasa na dikada sikito, to tungara do aku ulang, apa nanti aku ulang sekolah. Ya, ma'pake nomi ki to. Sebab biasa doang kan nirante membuni kuda antiro ki pengguru. Ya, jadi iate to matua menjadi panutan lako kita to ma'rapu kumua, o ia tongan mate tu napanganduan kita sebagai to sarani kumua tallang mamata dari pasesaraki. Selanjutnya juga kise ma'kurre sumanga' duka kanni lako ibu-ibu, la lako Dasawisma, la dona mai Gereja Katolik, la danna mai Jumat. Langda, sallo'nami Gepil, tu pelayananta selama ini, te indo'ta, be'ta, selama mulai khusus lebih dari khusus untuk jemaat Katolik selama dikka' dua banua. Selama dua banua, tantu den tu pelayanan-pelayanan Iden Sentil dilaksanakan. Kurre sumanga' kan tu perhatian jio mai jemaat Katolik Paroki Langda, Paroki Nonongan, tu perhatianta selama ini. Bai pada moto tu la kupokada lako kita sola nasang, kurre sumanga' sangadinna kamatean na Puang Matua mora passakkeki sola nasang. Kurre sumanga'. Mangkamo tu pembangunan ina, kupokada tu jumlahna, iatu gereja 20 juta. Tu sumbanganna keluarga lako gereja 20 juta. Masih apa na dibaso gereja. Lambenahi, te bulian lako, sementara duka la napandu to parengnge' sia ada' te la masen matombi. Te dua tu kisorong. Pa'rapuan la ma'buangki, la ma'buangki, pasajai. Ia kumata'na dianggiang kumasama pito. Angga pabelanta tama'bua lan te disanga masemang atombi. Jadi ada' te, tangia anu digagai. Jadi kamu anakku, sasunuku, sapa'rapuan, dinasa komita, masemang atombi. Na di ma'buang, ia disanga ma'buang to, ada' to. Jadi male rasa kami. Yo. Dako pada apa nanti kami siganggu dolo. Na masemang atombi to dolo. Nami pasti apa? Yo. Ada anu ke ya te. Susi mo tu kami ia tu parengnge', pai-pai te mai tondok, umpalolo painalla lu tondok. Te mai disanga to parengnge'. Iya, mabalo kira ko. Iya. Tamane male. Iya. Iya. Iya, sia kami sia mai. Ya, mana sami? Repun ni dolo lo, bo. Dapat mana dia lagi mai? Sia la mabalo ki dolo. Oh, tio tu labona tu parengnge' nang matahan no. Oh. Lampa, ide peran. Depa. Oh, iya. Ianna tae' te pusat pada. Saba' pengertian ada' te kedudukan yang pernah te mai tondok, ko nadadi te mai tondok. Lako to buda. Yo, saya marah sama kita ni. Ya. Lai palakoi bulian dolo, tamale nangka itu ruba-ruban malang. Pasi jara-jara jauh saya tu bulian dana silandi. Botona pongoni, pasadia minde. Kapalang itu tatau, sia ia te karaman bunga. Sini balik mai lako. Sini balik mai. Sini balik mai lako. Leke rasa ko lako. Ia tu tatau jolo, ala bitoto kami te parangai. Jago, Pak, nani alai pemilih, iya. Pemilih dolo. Kita mulai. Yo, aku tole pa, ia te oto rekke, tasuepi dolo. Nani oto male domai lambai. Yo, ia tu oto lalu alai mi lambai. Yo, mabalo ko tu mapurinna. Puang mangka umpadenganni, Puang duka unnalai sule. Puang umpadenganni, Puang mangka. Puang mangka. Puang duka unnalai sule. Unnalai. Ambe' kaboro'ta. Indo' Ambe' kaboro'ta. Lammo limanna, lammo ia limanna lan te rante kamadusen. Lan te rante indo' Ambe' kaboro'ta. Indo' Ambe' kaboro'ta. Lammo ia limanna lan te rante kamadusen. Lan te rante kamadusen. Kipudi sangammi Puang mangka. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka unnalai sule. Unnalai sule. Puang mangka. Puang mangka umpabenganni. Indo' Ambe' kaboro'ta. Indo' Ambe' kaboro'ta. Lan te rante kamadusen. Lan te rante kamadusen. Kipudi sangammi. Kipudi Puang mangka. Puang mangka umpabenganni. Unnalai sule indo' Ambe' kaboro'ta. Lan te rante kamadusen. Kipudi sangammi. Ya, pala itu kan. Pala toro tu, pala sangammi Puang mangka. Mangka umpabenganni. Puang mangka unnalai sule. Puang mangka unnalai sule. Ayo muto boyo. Terus semangat lako to parengnge', di sini bawa parenta Ambe'. Ya, angkami tu rupa-rupa, taparangnge. Dokomi pira, mitarangi do. Awas. Yo. Oh. Angka patari. Eh, pada lakokomi pasangan ke tulis aja. Iya to. Oh, iya to, Pampalado. Pintu gerbang. Angkat kiwani dong, ayo. Ini dong. Ya. Angkat. Jadi. Anu, filosofi. Mulai tu limammi. Ya, pemeran. Siapa? Oh, apa kira itu langsung na kami. Nadapa' ne kalu dako' tu ne eran ke dipalolobangi. Kabel, awas kabel, bangke mani. Ya, di belakang lagi. Kabel ya. Apa? Keburu. Satu. Satu. Iya, karena Liling, liling. Wah, da'dua mo tu liling, bule bumbongan. Da'dua mo tu bule bumbongan. Ayo. Dulu na. Ayo, orang bisa melemba bom. Mana? Yo. Baik, sila naro te. Oi, pitakon. Toka, toka, mam te. Oh, bisa te. So many plan to come. Kan dijatuh ditembak ya. Lalu dipakai nang kada. Ya? Oh, labi. Yo, le, langsung main tuh. Langsung main, tadi main pertama. Ulunna, ulunna. Ya, dapat ini ulunna kan, no? Dapat dulu. Dapat dulu. Wah, iko biro sing na ambe' lan tu lilingan. Pangan. Oh, nenek, oh, oh. Doi atas. Oh, penuh kita, no. Ada sarung, ada sarung. Ada sarung, no. Oh. Namembaka tu jona kalekio. Yang mana dia sekarang di sana? Tidak boleh orang foto. Tidak ada orang mau foto. Salam pelayo. Pelana sani lama manu anna pono lempa pia ui la bude ambi bungkai sani lama manu. Salama' ando salama'. Saudara dua. Ada.